Where are you? New Zealand. Kia kaha, kia toa, kia mana wanui. Ko te atua, tō tātou piringa, tō tātou kaha. Kia kaha, kia toa, kia mana wanui. Ko te atua, tō tātou piringa, tō tātou kaha. Kia kaha, kia kaha, kia toa, kia mana wanui. Ko te atua, tō tātou piringa, tō tātou kaha. Be strong, be brave, be steadfast and sure. For God is our shelter, and He is our strength. Be strong, be brave, be steadfast and sure. For God is our shelter, and He is our strength. Kia kaha, kia toa, kia mana wanui. Ko te atua, tō tātou piringa, tō tātou kaha. Kia kaha, kia toa, kia mana wanui. Ko te atua, tō tātou piringa, tō tātou kaha. Ko te atua, tō tātou piringa, tō tātou kaha. Ko titoko aru rā tō utu o te manu e kore o e mate kamate ra ko te mate e kore ngā runga ka kanorangi a te ana kuputuku i hoe Go te piti me tohu i hanga pari haka kori a ki runga aroha ki te tangata maungarongo ki te whenua ngā kuputuku i hoki a to te rangi mari e I moe moe ngā tikanga prauti a te whenua Moe ngā ruri noho I a te kāinga uriti a te whenua He pakanga tonu atu te ruru me te ngeru Ko titoko aru rā hia rahi ngā o pe takahi a ngā rahu ke tau iwi Kia whiti ngā huri hanga katangi ngā te tere ngā horo te pakitara e Champion of the battle of the beak of the bird, to see from among the arty blow the trumpets to be heard. His prophecy will be handed down. More trumpets in the city makes your walls fall down. Glory to the heavens, battle of the owl and the cat. More dilemmas for Pacquiao when Tito Huardo reacts. No hesitation, just mass resistance. Pull out the survey pegs, plow up the land, pull down the fences. Can't stop the prophet in his quest for the people. Drop that thought when you talk, we're all equal. Manifest his own destiny, move with the gods, fought against all odds, define the valley of the hunger of the beast. Mauhere a te piti rawa tahi ko tohu I hari a ngā more te nuku o te whenua Koro ana ngā runga tai te haere roa rawa mahoe mai a pari haka e Kohi kohi a te one I maringi ai ngā toto mahuia ki pari haka ki te hao te rakura Kia te te maunga mo ki runga I te whenua
to the sun.